Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Yo soy Oscarto y recuerda, estás en Jobs. Recuerda que hay un sorteo activo en el canal. Ese sorteo es cuando lleguemos a los 3.000 suscriptores. Y si llegamos a esa meta, vamos a rifar dos cosas. Sortear el Marvo G985 y un Nasky Cat tipo padding de la marca Ajax. Serán en dos ganadores. Recuerden, dos ganadores cuando lleguemos a los 3.000 suscriptores. Chao.